smislio. Šta ovo se povuklo, sad ne preliva. Ovo je išlo metar volta. A voda metar preko. Dole sad nema, viš ti dole pogledaj, to je plivalo, sad već, sad je počinje da nestaje prim. Pliva dvorište. Nikad. A počela je malo da se povlači. Bilo još gora. A eno ti vidiš dokle je bilo, do vrha na petak. Oj, Bože, sačuvena i jadna koza. Iskvito. Nisam. Aj, jadna moja. Moja prelivala iđe s drveće, sad nema, gledaj ovu vodu. To je puno išlo, puno, sve puno. Sve je ovo malo prije prelivalo. Išlo ovo vodu. Prelivalo, sad je se povuklo. Pa, ali onda isto ne može da prelivalo dole, onda ove šake viš ne mogu da prime, onda ima pumpa koja baca tamo u reku, ali mnogo vode i ne može da primi mnogo veliki sliv. Nije, vidiš, izbija i šake. Šta ti možeš otprijeti? Samo skrstiš. Oka ljuljne. A ti gurnu vam. Ne, stvarno. Šta ovdje ti je bila metar voda sve. Pre sat.